Dyma, dyma stori'r enw'r. Bod o mynd i ddanfon injan ddyrnu o Isall Fawr i Blas Dobeman. Ac yr adeg honno mi roedd 'no, roedd 'no dafarn 'no. Ac oedd gynno fo, oedd o, oedden nhw'n danfon yr injan efo ceffylau perthyn i wahanol amaethwyr, ac oedd gynno fo geffyl a chaseg yn ei danfon i noson yno. A wedi iddo fo ei danfon i lawr i Blas Dobeman, mi oedd pobl llawr gwlad ac yn mynd i droso wedyn ac yn mynd â hi ymlaen. Ac oedd ynta'n mynd i fwynhau hun yn y dafarn wrth gwrs, ynde. Ac ar ôl gorffan, oedd rhai o'i gyfeillion o'n ei roi o ar gefn un o'r ceffylau ac yn ei ddangos ffordd adra iddo fo. Wel, anyhow, pan gododd un o'i ffrindiau fo ar gefn y gasag, dyma fo'n dweud, naci, medda fo, paid â rhoi fi ar gefn y gasag, mae 'na gyw yn y gasag. Dyma fi ar gefn y ceffyl. Ac felly fuo, mi rowd yr hen ŵr ar gefn y ceffyl, Ac mi dwsodd, oedd o'n dwsu'r gasag wedyn i fyny, heibio Plas Bryncir, i Isallt. Wel, pan oedd o'n dŵad i fyny i gyfithu nôl i'r hen blas, ma' 'no groesffordd 'no. Yy, ma'r ffordd ar y law dde yn arwain i ffarm o'r enw Cae Du a Tai Nwddion. Ond mae'r ffordd ar y law chwith yn arwain i lawr i'r i'r buildings, i'r i'r stabla fydden ni ddeud ynde. Wel, pan oedd o, cyn o ddwad at y groesffordd o dipyn bach, dyma rhyw gynnwr o ceffyl yn gweld rhywbeth, a mi welodd yr hen ŵr ryw lady wen fawr mynd o'i flaen o. Ac mi ddaru feddwl, Lord, mae ysbryd Bryncir. Ac mae'r ceffyl yn tynnu am i'r law dde, eisiau mynd at Cae Du. A William Wan, ni'n dal, dal o ar union. Mae ma fo'n gweld yr hen lady fawr yn troi lawr am y buildings. A mi gododd y ceffyl cyn iddo fo droi at Cae Du cweit. Mi gododd y ceffyl ar ei ddau droed ôl o dano fo. Ond mi cadwodd y gasag o ar ei gefn, ar gefn y ceffyl, yr hen stryd hyn ynde? Yy, ac mi fanejiodd i beidio syrthio, troi fyny am Gae Du ddaru o, a peidio mynd adra. A pan ath o i Gae Du, mae'n gweiddi ar hen Robin Cae Du, Be ti'n neud fama, William Wan? Medda Robat Jones. Yy, wedi gweld, wedi gweld, wedi gweld ysbryd dwi, wedi gweld ysbryd dwi, Robin, wedi gweld ysbryd dwi, ysbryd yr hen ledi. Bod, paid â siarad yn wirion. Do wir, Dduw, do wir, Dduw, tyd mi roi'r gasag 'ma i fewn. A mi rownd y gasag ar geffyl y stabal. Ac yy, mi ath y ffarmwr i'r tŷ yn ôl lantar, lantar stabal, a pan hangiwyd y lantar yn y stabal, ac â gola, yy, Dyma nhw'n sylwi ar y ceffylau, ac mi roedd y gasag, roedd y ceffyl yn laddar gwyn o chwys, a'r gasag yn sych o'r llong. Dyna ti, Robin, medda fo. Hen draddodiad Cymreig, medda fo, ynde. Welith casag gyfa byth ysbryd, ond mae'r geffyl di weld o'i ti'n oreit nhw. Wel, fe rai mi goelio stori ysbryd Ddewyrth Wil fyth ar ôl 'ny.